Hnub no yog hnub kuv so kuv tsis ua hauj lwm ces tuaj yug Paj hav qhuav qhuav tag zog na. Tej no ces khawb ces av nkig nkuav xwb. Tshav ntuj tau ib ntus no ces av qhuav qhuav na. Hnub ib los ib nyuag kob nag me me tag zog, zoo li tej roj tej tsuag tej ub tej no kuj ib nyuag ntsuab zog tuaj, tiam sis av mas yeej tseem qhuav qhawv xwb. Kuv tuaj ywg dej rau, nrog kuv mus ywg dej ua ke os. Ntawm no tsob liab liab ntawm no yog ib tsob hnav liab. Kuv tuaj ywg Paj ces wb ob niam txiv ces kuv tuaj ywg Paj, tus niam tuaj ywg Paj, tus txiv tuaj ci nqaij noj na. Ntawm no yog ib co nqaij npua, kuj ci tau ib co nqaij nyuj siav ua ntej lawm ces qhov no yog ib co nqaij npua. Ntawm no yog ib tsob taum uas kuv cog nce rau tsob uas Paj hnub hli na, kuj txi tau ib re zoo nkauj. Tsob Paj los tab tom pib tawg na, tab tom pib tawg zoo li ntawm no. Ces ntawm no yog ib tsob nplej na, ib tsob nplej kuv cog rau ntawm no. Qhuav qhuav tag zog, nplej tsis zoo li na. Ces tsob liab liab ntawm no yog ib tsob uas txhuv ntuj liab. Kuv tsob Paj no los siab siab tag zog, tawg tau ob lub Paj. Ntu no ces qhuav qhuav ces tsis tawg Paj li na. Lam ywg ywg dej li no seb tej ub tej no pom ciaj na. Ntawm no yog ib tsob tshuaj na. Tsob tshuaj ntawm no lub npe hu tias vas khoom. Vas khoom mas zoo tshuaj ntau yam na, tiam sis tsis paub siv lam cog xwb. Yuav ntais ob lub pob kws no coj mus ci noj na. Ci nqaij ces ho yuav ci pob kws thiab. Pob kws los nyob ze ze kiag ntawm lub qhov cub xwb na. Ci kiag nqaij no, ci kiag pob kws, ntais pob kws kiag los ci xwb tiag. Hnub no wb ob niam txiv ces nyob nraum zoov noj nqaij thiab noj pob kws na. Muab coj los ci kiag rau hauv qhov cub ntawm no. Ob lub mas los loj loj tag zog na, loj tshaj plaws tiag, loj zog ntiv tes xwb. Li cas los yus cog ces lam noj. Muab vov kiag rau na, ib pliag siav mam li los muab noj. Ces kuv kuj rov qab mus ywg kuv cov nplej na. Ntawm no yog ib co nplej uas kuv cog kiag rau ntawm qhov rooj thiab na. Cog ob peb tsob ntxhov pes hnyo rau qhov txhia qhov chaw. Txiv lws suav yog txhua yam txhua tsav, nyuag paj 100 yam tsav cog ua ke ntawm no. Tej no ces tsis yog cog kom tau noj, cog kom tau saib xwb na. Nyob rau cov ntsuab ntsuab nyob rau hauv av ntawd kuj yog ib co lauj vag. Lauj vag nws kuj zoo tshuaj thiab. Cog kiag ib tsob zaub txhwb rau no. Ntawm no los kuj yog ib tsob dib luag rau ib tsob txiv lws suav tib yam nkaus thiab. Txiv lws suav no ces nyob hauv dib nyob saud na. Kuj cog tau ib tsob xwb kuab rau ntawm ib sab no thiab. Tab tom txi tau ib lub mos mos zoo zoo nkauj ntxim qab tag zog na, lub xwb kuab no na. Ntawm no kuj yog ib tsob raws liab. Raws liab no zoo tshuaj ntau yam thiab na. Tsob twg paj liab liab ntawd yog ib tsob zaub ntsuab tswm na. No yog kuv ib tsob paj uas zoo nkauj tshaj plaws kuv nyiam nyiam tag zog na. Kuj muaj tsob dib nyob ntawm no ib yam nkaus thiab. Ntawm no yog cov uas paj uas kuv cog rau ntawm no thiab na. Txhua yam txhua tsav ces kuv mas yeej cog txhua na. Nqaij los kuj siav lawm, muab nqaij tshem tag tshuav kuv ob lub pob kws no xwb, nws kuj siav thiab na. Muab tev noj seb qab li cas na. Pob kws no kuj yog ib co pob kws nplaum Hmoob uas qab qab nplaum nplaum tag zog. Muab kiag ib lub no tev noj seb qab li cas na. Lub no me me xwb tab sis kuj puv puv muaj muaj ntsiav pob kws thiab. Sim tev noj seb qab li cas nawb. Tev kiag seb, ub, kub kawg li thiab. Kub kub kawg thiab na. Lub me npaum no na tab sis ntsiav mas ntom nti xwb na. Wb ob niam txiv ces sib sia sib faib noj, koj noj ib kaug kuv noj ib kaug thiaj qab na. Lub pob kws no qab kawg. Tom qab noj pob kws tag kuj tshuav cov nqaij seem uas kuv cov txiv tub lawv noj seem na. Lawv noj seem ces lawv tseg rau kuv. Kuv mus ywg ywg paj ces kuv los txog ces lawv tseg cov no rau kuv. Ib tag yog nqaij nyuj ib tag yog nqaij npua na. Tom qab noj mov tag ces wb ob niam tub los sib pab ntxuav tais diav. Ntxuav tais diav tag ces peb ho yuav mus taug kev ua si na. Noj mov tsau tsau lawm ces yuav mus taug kev ua si os. Mus qhov twg? Ua cas kuv tus tub yuav daws ub daws no luaj hnub no. Coj peb sawv daws mus taug kev ua ke na. Noj mov tsau tsau ces mus taug kev kom plab nqig thiab coj nej peb mus ncig peb lub zos na. Mus ncig peb lub zos saib peb lub zos seb zoo li cas na. Tsam no ces lub hnub twb poob rau puag tim npoo ntuj ces cua tuaj txias zias. Tej no ces paj tawg daj vog dawb vog qhov txhia chaw na. Meskas txhua tug ces yeej cog paj ib yam li kuv thiab. Ntawm tej qhov rooj no ces paj liab vog daj vog qhov txhia chaw. Los peb mus ncig saib peb lub zos ua ke seb zoo nkauj npaum cas na. Hauv peb lub zos no los kuj xis nyob kawg li thiab, los peb mus ncig ua ke os. Sawv daws mus taug kev ua ke na. Txog twg los kuv yeej pom kuv cov phooj ywg no li ntuj tuaj. Ua nws los. Los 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 los. Los peb coj koj mus tsev. Tsam no lub hnub tab tom poob. Qab ntug ntsa ntsa puag tim tuaj. Puag pem no yog puag pem peb los puag pem los, deb tshaj plaws puag pem ub txoj kev mas ncaj ncaj, zoo nkauj tshaj plaws li na. Txhua txhua lub tsev mas Amelikas thiab yeej cog paj nra paug qhov txhia qhov chaw. Puag tim no ces yog hav teb xwb na. No ces lem no rau puag tod ces mus nce toj lawm puag pem ces mus txog peb tsev xwb na. Pab txiv tub ces lawv mus ceev ceev lawv tsis tos kuv li na. Saum ntuj mas huab zoo nkauj tiag tiag tsam no. Tseem tshuav ib txoj kev mus txog tod ces lem mus ib txoj kev ntxiv thiaj txog peb tsev na. Cov txiv tub ces sib thab sib thab taug kev. Nyob rau puag tom no ces lawv kuj yug nyuj na. Txoj kev no mus puag tod rau puag pem ces txog peb tsev, tab sis peb tseem mus puag pem no. Tau qhov no lawm puag pem qhov chaw uas lawv ua rau me nyuam yaus ua si. Ob niag pais ua si puag saum. No lawv kuj ua lub tsev rau sawv daws tuaj zaum los ua si. Lub tsev puag tom no lub lawv cog ntoo thiab ua tau zoo nkauj tshaj plaws lub no. Thaiv tag lawv lub tsev zoo nkauj. Tim no qab ntug ntsa tau zoo nkauj tiag tiag li. Txog tsev, txog kuv lub tsev pas tas kuv ywg ywg paj na, tas kuv ywg ywg paj tej no. Yawg Paj ces tsam no tsaus ntuj na, Paj mas tawg ntsa iab xwb na, qab ntug ntsa iab. Hauv peb lub zos yog ib lub uas zoo ntau xim neeg tshaj plaws na. Rau ntawm kuv tus kheej mas yeej xis kuv tshaj plaws li na. Zoo li no. Peb los txog tsev sib ntsib dua rau lwm lub sij hawm tshiab os.